seconda edizione. Sta venendo, sta venendo come si fa? Ti è ancora spugliato! Scappa! Chillo per come sarà sfinito, andrà manca e forza. Carogna! Piano vai! Non tengo coraggio. Datemi un poco in trattivo. Finalmente. A casa mia. E voi chi siete? Leopoldo. Ah, Leopoldo, sì, mi ricordo. Eh. Ma state solo voi, non c'è nessuno. C'è vostra moglie. Eh, ma non si è sentite bene? La sorico che è nata l'hanno fatto cuccare. Nanni! Nanni, sto qua! Giovanni, come stai? Uè, Nannina, lo sa, ce l'avete fatto cuccare, ma come sta? come può stare? Meno male che c'è tua mia sola. Tengo il cuore che mi va per l'aria. Arapita! Arapita! È un vicino, suo frate. Arapa, e poi chiudo una volta. Giovanni! No, no, è stato, si no, ti spurgo. E che fa ma dove stai? No, ma, ma sempre... Eh, ti sei passata brutta assai, ovè? E niente di nuovo. E il stesso racconto per putarino familiare ai prigionieri sparsi per il mondo. E, e Nannina, Nannina. Sta rinda. L'ha già trovata un poco indisposta e la sorella l'ha fatta mettere un coppo letto. Accomodatevi. Grazie. Dorme. L'ha già visto soltanto in un momento. Mo che sono trasuto un coppo di ponte dei piedi per non nascere. Sta ancora dormendo, eh? Meglio, sonno e nutrimento. Mia cognata. Ci conosciamo buona. E noi pure, vabbè. E rapita! La gente poveretta! Eh, come fa la presentazione? Vabbè, a, a rompere la porta. Sì. Quanta capelli anche fa? Eh, eh, beh, dopo tanti amici, quattro facce amiche fanno sempre piacere. E ci tenemmo a vedere come sono fatte i prigionieri. Da brelluzza a maestrale. Perdonatele, ragazzi. Eh, viva la sincerità! E mo? Avete visto come sono diventato? Come a Cristo flagellato dei giudei. E prima chi ne sapeva niente. La le ore passavano eterne. Ce ne accorgevamo soltanto schiaranno giorno e scuranno notte, senza mai vedere che ora era. Senza rilogio? Né calendario. Non sapevo manco che giorno è. Se è rumen governari. Tipo come tanta mummia. E vi regolava loro rum e ciò. Loro non mangiavano, che la morte un coppa la noce lo culo. E chi avevo ricovero? Lo ricovero, in dei trincee, all'aperto. Senza ombrello. A Gambriella per 6 o 7 mila uomini, quando veniva a piovere spugnata d'acqua, all'ingresso del campo ce lavavano tutte quelle che c'avevano a lavare. Oh. Cappotte, sciarpe di lana, fazzoletti, Manca una ciusciata in naso. curreie, anelli, tutte buttute, Pure chi le non so canzone. Tu perché sta a pezzo? portafogli. E poi insolenza, minacce, poniare reterine, scuzzottune, tirate i retti. Un po' che roba miscata. Insalata in forza. Un man di pasta. E poi E poi, e poi, per due giorni non ci retterà a mangiare. vi fa digerire. E ce la vai in alla. E se faccia altre cuscine. Dopo sto bello soggiorno, Finalmente vi trovassimo voi. manca sto campo, si campava. Ci mettettero a scavare il fosso per quelli che rimanevano là. Di canna passata. Perciò, che quando furono liberate, i prigionieri schizzarono con massuvere e bottiglie spumanti. Sta massa umana che avanzava a ondate, che scompareva e accompareva per dentro la nuvola di povere che sollevavano prete e macerie. Cante e schiante, strille e voci di tutti i paesi e tutti i dialetti, per dentro i paesi distrutti che mano a mano si facevano più sfollate, pa gente che non ce la faceva sta chiù. Surdate, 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 che straccio 'ncuollo 'e nisciuno colore, pareva che fossero annure, tutt'uno cu 'a terra. E solo quando ci avutajmo pe' vedè, sentettemo na stretta 'o core, pecché soltanto tanno capettemo che pena facevamo nuje. Allora acquistai coraggio, l'anima mia mi dette 'e forze, nun sentevo cchiù 'a stanchezza, mi pareva 'e vulà. 'A casa, 'a casa mia, 'a vedevo dint' 'a fantasia chiena 'e luce e muglierema 'a luntano ca curreva 'a parte mia 'nciampecanno, aizannose, cu 'e braccia stese e finalmente 'a putevo chiammà, Nannì! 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 Giuvà! Nannì! Iammuncenne. E si l'avimma sparta. Nun ve ne incaricate, Giovanni si regolarà come me. Nannì, ma che sta succedendo? Sta 'int! Nannì! No, isso Carlino! Oh Gesù! A risico che lo fa passare un guaio a chi lo pover'uomo, Leopoldo. Io potrà un momento arrivo. Ma chi? Qualunque cosa sto abbascio palazzo. Datemi un permesso. Tu poi fino all'ultimo l'hai venuto a sola, te. Ah, badate come parlate! Statte zitta, ruffiano. Questo non è uomo. Dico tutti in me gente. Ah, vuoi fornì, sì o no? Nanni, Nanni, ma perché chiagni? Sei contenta che sono tornato? Ma aspettate. E allora non ha fatto che pensare a voi! Com'era, sa? E beh, pure io non ho fatto che pensare a essa. Ma tu sei nascosto, Chille. Sta in tuo gabinetto. E là sta buona. Già. E già io me ne volessi. Ja, ma vieni dentro con noi e ti cagna. Ti rompo un vestito mio, ti fai un bagno. Grazie, ma me la va a caccia, sarà una fontana. Rito gabinetto! E allora mo vado, Ma va. quando mai? Che ci manca l'acqua? E non fa niente, me lavo più tardi. Mi sono abituata a sta sporca. Per 5 anni ti sei lavata mai. E stamattina mangerai con mica. Grazie. Venerà pure Nannina, eh. Ah, da venire pure essa. No, no, io non ci vengo. Io non ci vengo. Nannina, Va, va con frate. e tu? Io mangio ancora vestito. Chi le vede presso? Nannina. Non perdere sta lingua, sa? Mo è un momento che se ne avvi mai noi, eh? Non ti mettere a paura, là dentro, Carlino, non riesce. Ora asfissiata. Si sono incontrati. Oh, maronna. E beh, qua s'ha da affrontare la situazione, eh? Trasa. A forza. Prego. Ma se posso sapere io? Giù, Hai capito? Hai capito? È uno che io non avevo vedere. È uno che io non avrei avuto mai conoscere. Voi invece lo conoscevo, vero? Sapevo perché stava nascosto. Tutto, tutto sapevo e vestiva zitto, tutti quanti complici. Soltanto Nannina a parlare. Ha confessato chiagnenne quello che non poteva nascondere. Soltanto essa, capite? Che s'avrebbe avuto a sta zitta più e là. Se volete spiegazioni... No, è tutto chiaro. Sapere i particolari non ha importanza. Ho fatto. È quello che conta. Ah, uè. Già. Ah, uè. Statemi buona. Giù. Per me sono pochi. È inutile ogni discussione, vi ripeto. Basta che la caccia si marita. Abbiamo fatto una conferenza e voi. Chi l'hanno aperta voi? Potete andare. Bravo. Pure io mi regola così nelle stesse condizioni. Già, e... E mo che può fare? Niente. Ya deve andare a casa, si resta qua, ma senta stare. Ma vieni dentro con noi, ci pigliamo un taxi. Non insistere. Già, io come fratello avrei avuto il dovere... Capisco. Va. Te venimmo a pigliare più tardi. E ti devo dire Vicenzì, e tu hê 'a capì 'o mumento. E nun c'è bisogno 'a zingara, assù. Mo darriamo cchiù fastidio che altro. Perché nun 'o lassate sulo cu 'a mugliera? Eh, chillo parlanno, parlanno, faciarranno pace. E voi non ve ne andate? Mi date fastidio. Scusate tanto, eh. 'A casa mia esce fuori. Coraggio. Giuà, Che c'è? tu vuoi mangiare qualcosa? T'ho preparo. Chissà quante volte l'hai ritta a chi lato. A chi? A chi? All'amica tua. E ove? È brava. Senza volerla, l'ha retto cambio. E tu facesti smonti o monte, è così. Eh già. Poteva stare sola. No, tu eri abituata a sta buona, a tenere a casa. A trovarti in ogni circostanza un uomo vicino che non ti avesse fatto manca niente. E con me tu a casa la tenevi e niente ti faceva mancare. Poi partette. Passai in guai che più nero non potevo passare. Che faceva? Non parteva, e chi mi arrestavano? E tu? Pensaste, ma faccio conto che Giovanna è morta, che la casa mia è stata bombardata. E me ne va a casa con una donna così continuo a campare come campava prima. Questo è il ragionamento che faciste, vabbè? E l'avete fatto per forza. Ma quando? Quando facette? Quando non ci facette più a resistere. Per non mi morire di fame. Dopo avermi venduto tutto quello che mi poteva vendere. Ricordo di famiglia, biancheria. Tutto il corredo che mi faciste tu. La veste sposa. Ti ricordi quando partiste? Come non mi ricordo. Piagniste, svaniste. Ma poi dopo, un ragionamento così come te l'ho fatto io, faciste. Lo faciste. E non l'aveva fame. T'aveva morire fame. T'aveva mettere a fare femmina malamente. Questa è quella che avresti avuta fa tu. Avresti avuto soffrire stessa pena nell'inferno che ho sofferto io. In una baracca, insieme a tanti poveri disgraziati come me. Che la notte gelata, po' freddo, po' chiovere. Che bestia per carne, per la troppa sporcizia, non potevamo chiudere l'occhio. L'inferno, l'inferno. Ah, così, patente che che ha io, ma avresti dimostrato mulo e bene. Non già strafrocoliando te che stavo lontano e non era morto. Giovanni, Giovanni, ti giuro che non c'è colpa. Ma trovi così in questa E non te situazione. l'accorgiste quando tu cucchiasti la prima volta con una tromba, come se fosse stata la mogliera, capisci la mogliera? Giovanni! State zitta, non parlare, te ne accorgiva, come te ne accorgiva, provando un piacere, solleva, a faccia mia, a faccia mia, a faccia mia. E mo? E mo? Inserrammo libero e potimmi d'accordo. E com'è possibile? Io sono ridotto in uno straccio. Io ho sofferto quello che ho sofferto, tu no. Tu no, tu stai buona e salute perché hai continuato a campare come campavo prima. Io sono minorato vicino a te. Io sono uomo distrutto, tu invece sei una femmina in piena efficienza. Io sono tornato e non so quello che mi già mettere a fare. Perché a frate mo schifo, perciò è difficile che ritorni un'altra volta in da chianca. Tu invece sei abituato a avere tutte le comodità, a vestire buono, a mangiare meglio, non ti fa mancare niente. Che schifo, che schifo. Per te non è successo niente, per te non c'è stata una guerra. E accussì, assama! No, io sono Nannina ancora. Com'è fine sta bella tua? Me l'ero scordata, mi è sotto il dito come una seta. Ma che era tu tremma? E perché tremma? Tremma come una pecorella. Carmelina trammava con te. Chi era Carmelina? La prima pecorella che io c'era guaglione una mattina di Pasqua. A ricordo che correva per tutta la casa, che bene mi voleva. La tengo innanzi all'occhio tutta infiocchettata che è nastrino colorato. Un momento che afferrai la cortella, si mettette a belà, a chiagnere, come se volesse dire perché mi uccidere? Non lo sai che io sono innocente come Gesù Cristo. E ci stringeva che lì due zampetelle rinde in mano e rideva, capisci? Rideva, vedendola sparpateare. Quando la cortella affondava in de carne, sai? Sentette uno strillo come a chi è una creatura. E poi la secca in terra e rimane là, con l'occhio struzzollato in una lave sangue. Quanta notte non ho dormito pensando a sto delitto. O rimorso mi dava una pena troppo forte e la mattina mi scetava con l'occhio chino e lacrime. Un giorno se ne addonai papà e mi dicette Ah, o sangue ti fa senso, allora sai che vuoi fare? Rimani in abbascia la chianca e mi dai una mano a spicciare tu bancone così ti abitui. Zitta, per ti dicono che sì. E mi abituai. Capisci? Mi abituai. A ste giornate sane, con la curtella in mano e con mandasini sporchi di sangue. E con tutto che la sera mi ritirava a casa come un'umbriaca, che adoro le bestie accese in da cervella. La mattina appresso che tornava a chianca, che li piezze di carne cruda in coppo marmola, che li cape porca appizzate ai crocchi, che li vacche squartate appese innanzi a mostra. Mi facevano a meno senso un giorno prima. Destino. Destino mio. Poi è la guerra. E che vorretta. Ferita, morte. Tutte i giorni, tutte le notti. A centinaia, a migliaia. Sangue. An- ancora sangue. Sangue cristiano come a me. E se va a spargere, capisci? C'era necessità. Se tu non accerivi all'altro, l'altro acceriva a te. Torna e trova sta sorpresa. E non è per una necessità che ti avrei subissato. Pozza campare se tu campa. No, tu sarai capace di uccidere come un nemico mio più feroce. Non posso avere pietà per te. Tu non ne hai avuto per me, non ne hai avuto. Che famo prima? Ma non tiene manco più coraggio di mi abbracciare già, perché sai che io sono uno sanguinario. Non so più chi le cacceremo soltanto bestie, ma sono uno che sei cristiano come me, che non mi hanno fatto niente male, ma la femmina. No, Giovanni, no! Io sono mamma! Mamma la Carmine! No, no, basta, basta con sangue. La pace. La pace.